Chivire oika mwembe ekera kwa ruzindwe pareria na mange kwanya tokobo kwanaria tokarora abananji bensemeri yago bagotera mweshimiwa ekontrakt akigoche ground na inteto inyore etoemeremo nabo igo gwetani igo ntobwate no simiti gaiga ntobwate no ekokotoga tukunya gwata timanyeti ase emarago bayabono kero kinde omomenyi bwensemeri yangira nyarako bakomateri itangani bendo na enege tingeringa I also wanted to get in the bigo cha se wodia kabasa karika ko ena go check contract go cha gokora ebintu biri bigo toka within a wodia na tika bikorwa se wodia yes na kama kiabo no mochanga tokoro ko molom chiwodi njiro ko nyora chita bwati morom umia at all but ye wodia na ma happy go tebango morom to bwati ni gorumia and that to ensure nga kare contract ya chito to the site ngango uraro morom within a wodia ne because in ranger na to go kinia banda babaito asinjere ko nyorera ebitoki bige eria kabere untu wa kwanete no contract tukamotenga gachinde Jones chira koru igai yes tutogete ndo chikori bantu go sengoru siko toreterega abantu baichuni mbaro barete yar go kora chigas barabie para bakonye kubeka makarabati bakore any kind of manual jobs yes and amabi go tabanga chigas ri Jones bicharo koru gari chamanyo na abantu baichuni bakorete and the locals nduru setikenyo kende toreta baria banyene bekenyorokeri nabrona rienjere ya mukwanya ariko bagoko basukimoto eria kabere unlike before because yabantu baichuni bari bayetirese pare ya getare toigora tukanyebeka bakomo tukanyeta they can acknowledge na ba tenge kenepi since independence yes para teyo yanya gokoru uniritu akora getare mate ga initially gendo gia kabere para ni ge koigurwa ya kera getagia korge ko chimoino ge para ya rosi ekaro moro muko beka turiko tacho makara batari ko beko for the last 5 years umuraringo te yes ikarabati ndiyo no nere moria bete fixed ya separe leons yari ko igorwa ase wodia ne ichu but boni ge pareri ni goya igoretu ikabeko morum error gachi gatacha yes igatacha kapise karane ga paraga kabakaya ande ga kama kubeko makarabati and that is what I promised you and one by Juni and I'm happy that I've started on the right foot and I'll continue doing so ando somo governor ito uyu ganzene go tukekerana go to support korange bikatuarerete abana igichira ngo ikarana be mushime wa libo lirikira nabe gete e post ya ito litkorigoro tokotaba mushime no arega ngati ya abamenyi nabakikora bensemeyo timate go producer ano ligeretie ase e footage neroro atuligete smiti nabo igo amakarabati ekokoto asa bangi banyatuko ba wesokia omonyenero ntumere tagantenga buri mweshimiwa ine ingane ya nyarako bage guikarani wa century guikarani producer timete go se footage neroro mwembe ga ijuni bodi chikota ngwa to abasa moto igasiye and moto goli neji smithing ko ni toras kituka cheto kage contract mutu eba mutu nyore alafu ndimo mutu nyora sama go kairende pare yeiga twanyewe yabera matuka mange to sumbwete bano go tware ko sabanga omoinjinia arosie pare yebuyanyi beka makarabati na ndabe ko moro muisaine elinda yerosie agenda gutumika sogoso biye mono sana mweshimiwa bali na bakichukura bensema yao ile pare ko balonje tabata mweshimiwa mutu nyore ase ekokoto isimiti ndobwate ngagete abamenyi ngabalia asukugani kuyobe bure tembanya ntoko bawikana yuchiro chabo chira chiri Jones pina ya teko ba ingo chikira na ne na kwanete no mo contract pa extension ngamotenga ko borobwa chire ga gwetera ase pare na yo kwanyorere pare ene kinga abantu bagaiga ngo konya kabare ande kana acknowledging pare ya rose tukubuya abantu barekora bimbara wabanyene simiti no ya gurugaria kirigendo na ube korera ya pia mono sana amange ya mavuri na toko ligereria kurwa yo mwanchuo umurigere begeta seni kendi ziti no mwaki ekura bwa orogongorwa ichuni gose wodi ichuni aso kwa mushimiwa elitari yago lia kwaneka sana late kubwatekana no kunsana kuri wechimbe nengana manyete erekotini wekera boniga kero kende otatwari bagali nene lyo kwanera but so far so well ngwarokanete ore aso mustali mutu tana kwene kyanga chimbe biche nyera kwa chikolendo